مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز، ومرحبا بكم أيضا في هذا الدرس الجديد الذي سأشرح فيه لو باسي ريسون، أي سأشرح كيف نقوم بتصريف بعض الأفعال إلى لو باسي ريسون، وكيف نستعمل الأسماء والضمائر. إذن تجد مثلا في بعض النصوص أو عندما يتكلم أحدهم يستعمل مثلا je viens de boire، شربت للتو، je viens de boire. أو يقول مثلا tu viens de rentrer، عدت للتو. أو il vient d'expliquer، شرح للتو أو شرح حاليا، أو شرح للتو. elle vient de repartir، غادرت لتوها. أو nous venons de gagner، فزنا للتو. سأشرح كل هذه الأفعال وسأشرح كيف نستعمل أسماء أو ضمائر. إذا nous venons de gagner تجد أيضا أشخاص يستعملون مثلا vous venez de sortir، خرجتم للتو، وأيضا يستعملون ils viennent de se diriger، توجهوا للتو. أو elles viennent de préparer، حضرنا للتو. إذن أردت أن أقول مثلا شربت للتو كوب من الشاي، أو شربت حالا كوب من الشاي، أي قبل دقيقة أو دقيقتين. نحن هنا نتكلم عن le passé récent، الماضي القريب. le passé récent، الماضي القريب، أي قريب جدا، أي قبل 5 دقائق 10 دقائق أو ما شابه. إذن شربت للتو كوب من الشاي، سأستعمل الفعل boire، يشرب. شربت للتو أي شربت حالا. je viens de boire un verre de thé، شربت للتو كوب من الشاي. je viens de boire un verre de thé. je viens de boire، شربت للتو أي قبل دقيقة أو دقيقتين أو ما شابه أو 5 دقائق. إذن الماضي القريب le passé récent. je viens de boire un verre كأس أو كوب، كأس أو كوب de thé أي من الشاي. إذن je viens de boire un verre de thé، شربت أنا كأس من الشاي. لاحظوا أننا الفعل المصرف إلى الماضي القريب لو باسي ريسون هو boire، لم نغير فيه أي شيء، إذن بقي على حاله. boire أي يشرب، بقي على حاله. je viens de boire، فقط أضفنا له الفعل venir مصرف إلى le présent. je viens، tu viens، il vient، nous venons، vous venez، ils viennent. وأيضا de. إذن je viens de boire، شربت للتو. إذا أردت أن أقول شربت أنت للتو، tu viens de boire، شربت للتو. tu viens de boire un verre de thé، شربت للتو كوب من الشاي. tu viens de boire un verre de thé، شربت للتو. il vient de boire، un verre de thé. شرب للتو كوب من الشاي. il vient de boire un verre de thé، شرب للتو كوب من الشاي. il vient de boire، شرب. il vient de boire، شرب. nous venons de boire، شربنا للتو.
Nous venons de boire. شربنا للتو un verre de thé. كوب من الشاي. Nous venons de boire un verre de thé. Nous venons de boire un verre de thé. شربنا للتو كوب من الشاي. شربوا للتو. Vous venez de boire un verre de thé. Vous venez de boire un verre de thé. شربتم. Vous venez شربتم للتو كوب من الشاي. إذا أردنا أن نقول شربنا نقول nous venons de boire. وإذا أردنا أن نقول شربتم نقول vous venez de boire. شربتم للتو. وإذا أردت أن أقول شربوا للتو ils viennent de boire un verre de thé. نضيف s الجمع. ils viennent شربوا للتو. ils viennent de boire un verre de thé. شربوا للتو كأس من الشاي أو كوب من الشاي. أو هن شربنا elles viennent de boire un verre de thé. شربنا هن كوب من الشاي. elles viennent de boire. الآن سأحاول أن أستعمل مكان les pronoms أي الضمائر je, tu, il, nous, vous, il. سأحاول أن أستعمل الأسماء. مثلا سأستعمل الفعل expliquer يشرح. Le professeur vient d'expliquer la nouvelle leçon. Le professeur وضعنا مكان il. Le professeur. إذا le professeur vient d'expliquer la nouvelle leçon. المعلم شرح للتو الدرس الجديد. La nouvelle leçon الدرس الجديد. nouvelle وهي جديدة. la nouvelle. ولكن لأن la leçon مؤنث استعملنا la nouvelle. وفي اللغة العربية الدرس مذكر لذلك استعملنا الجديد ولا نستعمل الجديدة. إذا ما يهمنا هنا هو vient d'expliquer. شرح للتو. le professeur المعلم. la nouvelle leçon أي الدرس الجديد. يمكنكم أن تكتبوا في التعليق Karim vient d'expliquer la nouvelle leçon. أو le professeur vient d'expliquer la nouvelle leçon. إذن le professeur vient d'expliquer la nouvelle leçon. إذن عوضنا il هو il vient d'expliquer la nouvelle leçon. شرح للتو الدرس الجديد. هو شرح للتو الدرس الجديد. عوضناه ب le professeur vient d'expliquer la nouvelle leçon. المعلم شرح للتو الدرس الجديد. أو يمكن أن نكتب كريم vient d'expliquer la nouvelle leçon. أي كريم شرح للتو الدرس الجديد. vient d'expliquer. إذا أردنا أن نكتب جمل أو نتكلم باللغة الفرنسية عن طريق هذه الجمل فيمكن أن نستعمل مثلا le passé récent بسهولة. نضيف فقط je viens, tu viens, il vient للفعل في المصدر. هنا أضفنا الفعل venir مصرف إلى الحاضر مع de vient de expliquer ولكن التقى de voyelle لذلك وضعنا apostrophe. vient d'expliquer. Karim vient d'expliquer la nouvelle leçon. الآن سأمر مثلا إلى الجمع. سأستعمل والدي مثلا. لن أستعمل diriger. سأستعمل se diriger. إذن se diriger توجه. إذا قلنا diriger يوجه. se diriger توجه أو وجه نفسه. مثلا mes parents viennent de se diriger vers le jardin. والدي mes parents والدي. tes parents والديك. ses parents والديه. viennent
de se diriger. توجه للتو والدي يتوجه للتو vers le jardin. إلى الحديقة vers نحو le jardin الحديقة. والدي توجه للتو إلى الحديقة. Mes parents viennent de se diriger vers le jardin. والدي يتوجه للتو إلى الحديقة. إذن هنا نتكلم عن vient de se diriger. يمكن أن نقول أيضا il مكان mes parents. يمكن أن نكتب il avec s. هم توجهوا. Ils viennent de se diriger. هم توجهوا vers le jardin. Vers le jardin. إلى الحديقة. Ils viennent de se diriger vers le jardin. إذا قلنا diriger يوجه. إذا حذفنا SE ils viennent de diriger. أي هم يوجهون للتو. يوجهون وليس يتوجهون. يوجهون شخص ما. Ils viennent de diriger. ولكن إذا أضفنا ce ils viennent de se diriger. Ils viennent de se diriger. أي توجهوا. هم توجهوا. يمكن أيضا أن نقول الكاتب انتهى للتو من كتابه الجديد. انتهى مثلا terminé ينهي أو انتهى. Les écrivains viennent de terminer son nouveau livre. الكاتب انتهى للتو من كتابه الجديد. L'écrivain vient de terminer son nouveau livre. L'écrivain vient de terminer son nouveau livre. الكاتب انتهى للتو أو أنهى للتو كتابه أو انتهى للتو من كتابه الجديد. L'écrivain هو il vient de terminer انتهى للتو son nouveau livre كتابه الجديد. Mon nouveau livre كتابي الجديد. Mon nouveau livre كتابي الجديد. يمكن أن نقول مثلا je viens أنا je viens avec S de terminer mon. Je viens de terminer mon nouveau livre. Je viens de terminer mon nouveau livre. Ou tu viens de terminer ton nouveau livre. Tu viens avec S, afwan. Tu viens de terminer ton nouveau livre. Ou il vient avec T de terminer son nouveau livre. Son nouveau livre. إذن يمكن نقول كريم vient de terminer son nouveau livre. أو هي ندى vient de terminer son nouveau livre. يمكن أن نستعمل repartir يغادر مرة أخرى. repartir يغادر مرة أخرى. Les oiseaux viennent de repartir sous le ciel brûlant. الطيور غادرت لتوها تحت السماء المحترقة. brûlant. إذن les oiseaux الطيور viennent de repartir. partir يغادر. repartir يغادر مرة أخرى. إذن غادرت مرة أخرى لتوها. إذن vient de repartir sous تحت le ciel السماء brûlant المحترقة. السماء المحترقة. إذن les oiseaux viennent de repartir sous le ciel brûlant. يمكن أيضا أن نقول ils viennent de repartir sous le ciel brûlant. Ils viennent de repartir sous le ciel brûlant. الطيور
غادرت للتو تحت السماء المحترقة. يمكن أيضا نقول gagner يربح. أحاول أن أقدم لكم مجموعة من الأفعال لكي تتعلموا التكلم باللغة الفرنسية، وأيضا أقوم بتصريفها وأركب الجمل. إذن gagner يربح. Nous venons de gagner le pari. Nous venons de gagner le pari. فزنا للتو بالرهان. نحن nous venons de gagner. Nous venons de gagner. فزنا للتو. إذا وضعنا فقط nous venons أي نحن نأتي الآن، لأن nous venons c'est la conjugaison du verbe venir au présent. ولكن إذا قلنا nous venons de gagner أي فزنا للتو، فزنا قبل 5 دقائق، قبل 4 دقائق، حاليا يمكن نقول فزنا حاليا، ليس في الحاضر، فزنا ومرت 5 دقائق على فوزنا. إذا nous venons de gagner le pari. فزنا للتو بالرهان. le pari الرهان. إذا nous venons de gagner le pari. فزنا للتو بالرهان. أو vous venez de gagner le pari أي فزتم للتو بالرهان. إذا vous venez de gagner le pari. فزتم للتو بالرهان. الآن سأمر إلى préparer يحضر. préparer يحضر أي maman vient de préparer un gâteau délicieux. Maman vient de préparer un gâteau délicieux. Maman أمي vient de préparer حضرت للتو un gâteau كعكة délicieux أي لذيذة. Maman vient de préparer un gâteau délicieux. Maman vient de préparer un gâteau délicieux. إذن maman أمي vient de préparer حضرت un gâteau délicieux. Un gâteau délicieux أي كعكة لذيذة. عفوا délicieux لذيذة. délicieux لذيذة. Maman vient de préparer. Elle vient de préparer. هي il vient de préparer un gâteau délicieux. حضرت un gâteau délicieux. ولكن إذا قلنا مثلا maman أو ندى vient de préparer un gâteau délicieux أي ندى حضرت للتو كعكة لذيذة. ندى حضرت للتو كعكة لذيذة. يمكن أيضا نستعمل الفعل sortir يخرج. Il vient de sortir de l'école. Il vient de sortir de l'école. خرجوا للتو أو الآن خرجوا للتو من المدرسة. إذن المدرسة خرجوا للتو من المدرسة. إذن il vient de sortir de l'école. خرجوا الآن من المدرسة. Il vient de sortir. أو كريم إندا vient de sortir. فاطمة et كريم vient de sortir de l'école من المدرسة. إذن الآن عندما تجد je viens de boire شربت للتو tu viens de rentrer il vient d'expliquer il vient de repartir nous venons de gagner. ستعرف كيف قاموا هذا بتصريف الفعل مثلا boire rentrer expliquer repartir. والطريقة سهلة جدا. نقوم بتصريف الفعل venir إلى الحاضر. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. ثم نضيف de ثم نضيف l'infinitif.
نضيف الانفينيتيف أي الفعل في المصدر. manger, faire, dire, sortir, rentrer, préparer. إذن تضيف الفعل في المصدر بدون أن تغير فيه أي شيء، وهكذا فإنك صرفت الفعل إلى le passé récent أي الماضي القريب. من أراد مشاهدة دروس تعلم اللغة الفرنسية من الصفر فليضغط على لا لونغ فرونسيز وهي أسفل الفيديو، واضغط على بلاي ليست وستجد برنامج تعلم اللغة الفرنسية من الصفر للمبتدئين، وأيضا برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمستوى المتوسط وبرنامج تعلم اللغة الفرنسية للأطفال.